Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Salawat serta salam selalu tercurahkan pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya dan sahabatnya dari dulu hingga sekarang. Sekarang kita akan membahas qolwat dan suluk menurut Syekh Abdul Qadir Jailani. Qolwat dan suluk harus dilihat secara johir dan batin. Qolwat johir ialah apabila seseorang mengambil keputusan untuk memisahkan dirinya daripada dunia, memencilkan dirinya di dalam satu ruang yang terpisah daripada orang ramai, supaya manusia dan makhluk di dalam dunia selamat daripada kelakuan dan kewujudannya yang tidak diingini. Dia juga berharap agar dengan berbuat demikian, sumber kepada kewujudan yang tidak diingini, egonya dan hawa nafsu badannya akan terpisah daripada bekalan hariannya, dan terhenti juga segala yang memuaskan dan mengenyangkannya. Seterusnya, dia berharap pengasingan itu akan mendidik egonya dan seleranya, memberi peluang kepada perkembangan diri rohaninya. Bila seseorang memutuskan demikian, niatnya mestilah ikhlas. Dalam satu segi, dia seumpama meletakkan dirinya di dalam kubur dalam keadaan mati, mengharapkan semata-mata keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berhasrat dalam hatinya melahirkan yang asli dan beriman, yang boleh lahir daripada kewujudannya yang hina ini. Nabi Muhammad SAW bersabda, yang beriman adalah yang orang lain selamat daripada tangan dan lidahnya. Dia mengikat lidahnya dari berkata yang sia-sia. Karena Nabi Muhammad SAW bersabda, keselamatan manusia datang dari lidah dan kebinasaannya juga dari lidah. Dia menutupkan matanya daripada yang diharamkan, agar pandangannya yang hianat dan menipu daya tidak jatuh ke atas apa yang dimiliki oleh orang lain. Dia menutup telinganya dan mendengar pembohongan dan kejahatan, dan mengikat kakinya, membelenggunya dari pergi kepada dosa. Nabi Muhammad SAW bersabda, menceritakan setiap anggota badan boleh melakukan dosa sendirian. Mata boleh berzina bila salah satu daripada panca indera berdosa. Satu makhluk hitam yang bodoh diciptakan daripadanya, dan pada hari pembalasan dia menjadi saksi terhadap dosa yang kamu lakukan. Kemudian dia dicampakkan ke dalam api neraka. Tuhan memuji orang yang menghindarkan dirinya daripada kesalahan, karena yang demikian merupakan penyesalan yang sebenar-benarnya taubat yang kuat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, adapun orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya dan mencegah diri daripada hawa nafsunya, maka sesungguhnya surga itu tempat kembalinya. Surah An-Najiyat ayat 40 dan 41. Orang yang takut terhadap Tuhannya dan bertobat, mengeluarkan kewujudannya yang hina daripada yang beriman, dan mengeluarkan keburukannya daripada imannya, diturkarkan di dalam qolwatnya, sehingga jadilah ia jejaka yang tampan. Kewujudannya yang elok ini menjadi kodam kepada penghuni surga. Mengasingkan diri adalah benteng penghalang musuh bagi dosa, diri sendiri dan kesalahan. Di dalamnya sendirian seseorang berpelihara di dalam kesucian. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, barang siapa percaya akan pertemuan Tuhannya, hendaklah dia kerjakan amal soleh
dan janganlah ia sekutukan seseorang juga dalam ibadah kepada Tuhannya. Surah Al-Kahfi ayat 110. Semua yang diceritakan hingga kini adalah maksud bagi suasana kholwat dohir. Maksud kholwat batin pula dialah mengeluarkan dari hati, walaupun hanya memikirkan hal keduniawian, kejahatan dan ego, meninggalkan makan, minum, harta, keluarga, istri, anak-anak, dan perhatian serta kasih sayang semuanya. Anggapan orang lain, melihat atau mendengar tentangnya, jangan masuk kepada kholwat ini. Nabi Muhammad SAW bersabda, kebesaran dan apa yang diburunya adalah bala, dan melarikan diri daripada kebesaran yang diharapkan, pujian orang dan apa yang dibawanya adalah keselamatan. Orang yang bercadang memasuki kholwat batin mestilah menutupi hatinya daripada kemegahan, sombong, takabur, marah, dengki, hianat, dan yang seumpamanya. Jika sembarang orang perasaan yang demikian masuk kepadanya, di dalam kholwatnya hatinya menjadi terikat. Dia tidak lagi terlepas daripada dunia dan kholwat demikian tidak berguna. Sekali kekotoran memasuki hati, dia kehilangan kesuciannya dan semua kebaikan terbatal. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya Allah akan membatalkan, karena Allah itu tidak membaguskan amal orang-orang yang berbuat bencana. Surah Yunus ayat 81. Walaupun perbuatan seseorang itu kelihatan bagus pada pandangan orang lain, bila sifat-sifat buruk memasukinya, orang itu dianggap berlaku hianat dan menipu dirinya sendiri dan juga orang lain. Nabi Muhammad SAW bersabda, sombong dan takabur mencemarkan iman, fitnah dan umpatan lebih buruk daripada dosa zina. Juga sebagaimana api membakar kayu, dendam membakar dan menghapuskan perbuatan baik seseorang. Juga fitnah itu tidur, laknati ke atas siapa yang mengejutkannya. Juga orang yang bakhil tidak masuk surga, walaupun dia habiskan umurnya untuk beribadah. Juga kepura-puraan adalah bentuk sembunyi mengadakan sekutu bagi Tuhan. Juga surga menolak orang yang menolak orang lain. Banyak lagi tanda-tanda sifat buruk yang dikutuk oleh Rasulullah SAW. Apa yang dinyatakan sudah memadai untuk menunjukkan kepada kita bahwa dunia ini adalah tempat yang memerlukan berterusan di dalam berhati-hati dan berwaspada. Perlu berjalan melaluinya dengan penuh cermat dan perhatian. Matlamat pertama, jalan kerohanian ialah menyucikan hati, dan langkah untuk memperolehinya ialah memberantas keegoan dan keinginan hawa nafsu di dalam kholwat. Dengan berdiam diri, bertafakur, dan berzikir terus-menerus, ego seseorang diperbaiki. Kemudian Allah yang Maha Tinggi menjadikan hati seseorang itu bercahaya. Tiada yang dilakukan di dalam kholwat secara perbuatan sendiri. Apa yang perlu ialah cinta, ikhlas, dan keyakinan yang sebenar-benarnya. Cara ini bukan cara orang tersebut sendiri. Dia menurut cara para sahabat Rasulullah SAW, cara orang-orang yang mengikuti mereka, dan cara orang yang mengetahui cara mereka dan mengikutinya. Bila orang yang yakin berada pada jalan ini, menurut jalan taubat, ilham, dan menyucikan hati, Allah mencabut dari hatinya dan dirinya segala yang merusakkan dan yang keji, dan melindunginya agar dia tidak kembali kepadanya. Wajahnya akan menjadi cantik, perasaannya dipendamkan atau dijauhirkan, menjadi tulen. Apa saja yang dia lakukan, dilakukannya dengan cara yang terpuji, karena dia berada di dalam kehadiran ilahi. Allah mendengar
orang yang memujinya. Jadi Allah menjaganya, Allah menerima doanya, kerinduannya, dan pujian-pujiannya, dan mengabulkan segala keinginannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, barang siapa maukan kemuliaan, maka bagi Allah jualah semua kemuliaan. Kepadanya naik perkataan yang baik, amal yang soleh, itu dia angkat. Surah Fatir ayat 10. Perkataan yang baik menyelamatkan lidah daripada perkataan yang sia-sia. Lidah adalah alat yang baik untuk memuji Tuhan, mengulangi nama-namanya yang indah, memperakui keesaannya. Allah memberi amarah terhadap perkataan yang sia-sia. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, tidak sekali-kali sesungguhnya yang demikian perkataan yang ia ucapkan, padahal di belakang mereka satu dinding hingga hari mereka dibangkitkan. Mereka tidak benar dalam perkataan mereka. Surah Al-Mu'minun ayat 100. Allah mengaruniakan keampunannya, kasih belasnya pada orang yang belajar dan mengamalkannya dengan niat yang baik. Dia membawa